waruziko ikiganiro cya radiyo Rwanda. Bitekerezwa ko kuva abantu babaho intambara zimaze kwica abagera kuri miliyari imwe. Mu kinyejana cya 20 cyonyine intambara zishe abantu miliyoni 108. Urimo kumva ari abantu benshi? Nuko utarumva none habishwe n'ibyorezo. Nta mubare wa nyawo uzwi w'abantu bishwe n'ibyorezo kuva abantu babaho, ari kumva iyi mibare. Mu mwaka wa 1350 mw'isi hapfuye abantu bari hagati ya miliyoni 75 na miliyoni 100 bazize indwara y'ubushita. Mu 1852 icyorezo cya kolera kishe abarusiya barenga miliyoni 1. Kuva mu 1852 kugera mu 1870 kolera yishe abantu batari munsi ya miliyoni 2. Hagati y'umwaka w'1918 n'1919 ibicurane byiswe bya Espagne byishe abantu miliyoni 50. Intambara ya mbere y'isi yishe abantu miliyoni 16. Ibi bivuze ko ibi bicurane byayikubye inshuro zirenga 3 mu kwica. Kuva mu 1983 kugeza uyu munsi abantu miliyoni 35 bamaze kwicwa na sida. Muri Afrika igihugu gituwe n'abaturage miliyoni 35 ni Maroc. Sida imaze kwica abantu bangana nuko wafata abaturage ba Maroc bose ukabakuraho igihugu ntigisigaremo umuntu numwe. Mu 2016 mw'isi hapfuye abantu miliyoni 56 hatitawe ku cyabisha icyo ari cyo cyose. Abarenga 1/2 muri aba ni ukuvuga 54% ni miliyoni zirenga 30 z'abantu bishwe n'indwara z'ibyorezo. Kuva mu myaka 15 ishize indwara z'ibyorezo niyo soko ya mbere y'imfu z'abantu mw'isi. Nubwo twavumbuye inkingo, ariko nibura buri mwaka mw'isi hapfa abantu miliyoni 3 bazize indwara zashoboraga gukingirwa. Ngaho tekereza noneho izitagira urukingo uko zingana. Nitwa Mwanafunzi. Uyu munsi dufite ubuhanga bwo kongerera imibiri yacu ubushobozi bwo guhangana n'udukoko dutera indwara, maze icyorezo runaka ntikizigere kidufata na rimwe. Gusa nanone uburyo kuzenguruka isi mu kanya gato bisigaye byoroshye ntabwo ari byiza gusa. Uyu munsi usibye amavarize abantu bagendana yuzuyemo ibyo bakunda, bashobora no kugendana ibyorezo, maze mu gihe cy'amasaha make icyorezo kimwe kikaba kivuye ku mpera imwe y'isi kikagera ku yindi. Ni gute icyorezo gikwirakwira? Reka tuvuge ku ndwara z'ibyorezo zahitanye abantu benshi ku isi kandi mu gihe gito kugeza uyu munsi. Tubahaye ikaze mu kiganiro waruziko. Kuva abantu tugeze hano ku isi hashize imyaka 200,000. Ikintu cyose kiri ku isi ni twebwe twagihaye izina. N'isi ubwayo ni twebwe twayise isi. Imana ni twebwe twayise Imana. Abantu ni twebwe twiyise abantu. Usibye kubatiza twanaremye ibintu byinshi cyane muri iyo myaka 200,000. Twashinze ibihugu, tubiha imipaka n'ubutegetsi, tuvumbura umuriro n'ubuhinzi, tworora inyamaswa n'ibimera, tuvumbura imiti n'inkingo, turwana intambara ebyiri z'isi, twohereza umuntu ku kwezi, tuvumbura internet. Iyi si twayikozeho ibitangaza ku buryo isura ifite uyu munsi ari twebwe twayihaye. Ariko uyu munsi buri mwaka nibura abantu miliyoni 3 bazira indwara z'ibyorezo. Nibura aba ni 1/4 cy'abanyarwanda bose. Aba nabapfa buri mwaka, nta mwaka washira abangaba badapfuye. Bapfa niyo hatadutse icyorezo gishya cyangwa se gisanzweho kibasira agace runaka kikica magana y'ibihumbi by'abantu. Mu 2009 ishami rya Loni rishinzwe ubuzima ryari ryatangaje ibicurane nk'ikiza gihangayikishije ubuzima bw'isi, nyuma y'uko ibicurane byiswe iby'ingurube byari bimaze kwica magana y'ibihumbi by'abantu mw'isi. Iki gihe hapfuye abantu 200,000. Mu 2014 iri shami rya Loni ryongeye gutangaza imbasa nk'icyorezo kibangamiye ubuzima bw'isi. Mu 2014 nanone Ebola yatangajwe nk'icyorezo cyari kibasiye ubuzima bw'isi yose kubera ko iki gihe yari irimo yica ibihumbi by'abantu muri Guinea, Liberia na Sierra Leone. Niyo Ebola yakwiriye vuba ahantu henshi kandi ikica abantu benshi mu mateka y'isi. Yishe abantu 11,310 muri ibi bihugu. Abantu bake barayandura muri Senegal, Nigeria, Ubwongereza, Ubutaliyani na Leta Zunze Ubumwe za Amerika.
Loni yongeye gutangaza Zika nk'icyorezo gihangayikishije mu mibereho y'isi mu 2016 ubwo iki cyorezo cyafataga ibihumbi by'impinja muri Amerika y'Amajyepfo. Impinja zavutse ku babyeyi bariwe n'imibu ifite agakoko gatera Zika. Ibi byose ni iby'ejo bundi ndetse turibuka tubyumva mu makuru, ariko mbere yaho tutaravuka hari korera imwe mu bwoko bw'impiswi yica amagana y'ibihumbi by'abantu buri mwaka. Hari igihe korera yabayeho ariyo ndwara yica kurusha izindi zose kandi iteye ubwoba kurusha izindi zose mu isi. Muri iki gihe tugiye kuvuga, mu myaka 50 yonyine korera yambutse Aziya, inyura mu Burayi, igera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ihica abaperezida babiri ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'amamiliyoni y'abaturage. Ikwira ku mugabane wa Amerika ku muvuduko indi ndwara yose itigeze ikwirakwiraho. Ni indwara bivuga ko yagaragaye bwa mbere mu Buhindi ahagana mu 3500 mbere y'uko Yezu Kristo aza mu isi. Ubwo no kuvuga ko Yezu yavutse, korera imaze imyaka 3500 ibayeho yarisha amamiliyoni y'abantu. Byandikwa ko iyi ndwara yageze mu Burayi ijyanywe n'umusirikare w'umunyaportugal wari uvuye mu Buhindi. Aturuka mu Buhindi afite iyi ndwara ayinjiza mu Burayi. Hari mu kinyejana cya 16. Icyorezo cya mbere cya korera cyangwa se korera nk'icyorezo ku nshuro ya mbere yadutse mu 1817. Icyorezo, indwara ihinduka icyorezo iyo yibasiye abantu benshi mu gace kanini kandi ahantu hamwe. Iyi ndwara yavuye mu Buhindi aho yagaragaye bwa mbere, igenda mu nzira z'ubucuruzi, ni ukuvuga ijyanwa n'abacuruzi kwira ku isi yose. Abantu nibo bayijyanaga mu mavarisi yabo cyangwa se ku mibiri yabo cyangwa ku ntoki zabo, kubera ko ni indwara yandura. Ni indwara yo mu mara yandura binyuze mu kanwa. Udukoko twavuye mu mwanda wo mu musarani iyo tugize aho duhurira n'akanwa, umuntu ahita yandura. Ibyo kurya cyangwa se amazi arimo agakoko kitwa Vibrio cholerae nibyo bitera iyi ndwara. Isoko ya mbere yayo ni umwanda, cyane cyane wo mu biribwa. Intoki zagiye aka gakoko iyo zikoze ku munwa ubuhita wandura. Icyo ukozeho cyose ukacyanduza, undi ugikozeho nawe akandura, bakayihererekanya batyo. Mu 1832 kolera yageze i Londres mu Bwongereza. Iki gihe hari mu gihe bisi cy'impinduramatwara y'inganda, harimo havuka amagana y'inganda, abakozi baturuka hirya no hino ku isi. I Londres kolera yahisha abantu barenga 7,000. Muri uyu mwaka iyi ndwara yanageze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, isa n'ipfukamishije New York. Muri New York yahicaga abantu 1,000 buri munsi. Abantu 1,000. Iki gihe korera yisha abantu miliyoni 12. Ni nko gukuraho abanyarwanda bose ntihagire n'umwe usigara mu babaruwe kugeza ubu. Muri iyi myaka korera yari indwara abantu batari bazi ikiyitera kandi ntiyavurwaga, niko bavugaga. Icyari kizwi nuko yakwirakwiraga cyane mu bice bituyemo abantu benshi kandi begeranya, aho isuku ari nkeya cyangwa se ikaba nta nayo. Nk'urugero, mu migi cyangwa se mu nkambi z'abakozi bubakaga ibikorwa remezo cyangwa se bacukuraga amabuye y'agaciro, ahangaha yishemo benshi. Henry William Brads n'umwanditsi yanditse igitabo yise The Age of Gold, kivuga ku buryo zahabu ikimara kuvumburwa mu 1848 yabaye nk'ijegeje isi. Kuyicukura byahindutse akazi kamaranirwa. Uburyo korera yamaze abacukuzi mu birombe arabizi cyane. Inkambi zegeranye cyane zacumbikagamo abacukuzi nizo zibasiwe cyane na kolera n'izindi ndwara zandura. Abantu bari hagati y'ibihumbi 10 na 15 bose wasangaga bakambitse ahantu mu kibaya bakora akazi ko gucukura zahabu, bose bibera mu bibazo birebana n'ubucucike bw'abantu kandi badafite ibikorwa remezo bikenerwa mu mibereho nk'iyo. Nko muri California nta muntu wari ufite umwanya wo gucukura ibinogo bifata amazi cyangwa se imisarani. Kubera iyo mpamvu imigezi yakoraga imirimo ibiri. Du coup, le cours d'eau remplit les deux fonctions. Imirimo ibiri yakorwaga n'imigezi kwari ukuvomwamo amazi akoreshwa icyarimwe, ikaba ari n'imisarani aho bituma akaba ari naho bavoma. Byasabye iminsi wabarira ku ntoki zo ku kiganza kimwe ngo impiswi ikwire muri kompanyi yacukuraga zahabu yitwaga Boston Company. Ni indwara ifata amara, umuntu agahitwa, akaruka, umubiri ugashiramo amatembabuzi, akuma, hagakurikiraho urupfu. Iki gihe abaganga bariho ikintu bashoboraga gukorera umurwayi kwari ukumugabanyiriza ububabare. Will Bagley n'umwanditsi yanditse igitabo kivuga ku buzima bwa Sam Brannan. Bwana Brannan yari umwanditsi,
umunyamakuru akaba n'umushoramari wa mbere watunze miliyoni y'amadolari muri California ayikuye mu gucukura zahabu. Abaganga benshi icyo bakoraga ni ukurwanya ibimenyetso by'iyi ndwara, cyane cyane gucisha hasi no hejuru. Umwe mu miti batangaga cyari ikiyobyabwenge cya opium cyatumaga abantu bahagarika kuruka no guhitwa. Ikindi bakoraga kwari uguha abantu inzoga kugira ngo bumve bamerewe neza. Iyi miti ubwayo yishe abantu benshi kurusha abo yakijije. Mu 1845 Leta Zunze Ubumwe za Amerika zayoborwaga na Perezida James Knox Polk. Yari perezida wa 11 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yategetse iki gihugu kugera mu 1849. Akimara gutsindwa amatora yahise ajya kwibera mu nzu ye ahitwa Nashville, umurwa mukuru wa leta ya Tennessee mu majyepfo. Nyuma y'iminsi 87 yonyine asimbuwe yarwaye kolera arapfa. Ntabwo inyandiko nyinshi zigaragaza uko uyu muperezida w'igihugu cy'igihangange yanduye kolera, gusa icyo bavuga ni uko Perezida James Knox Polk ari mu baperezida ba Amerika batigeze baruhukira mu mahoro kuva yapfa. Yapfuye mu gitondo cyo ku itariki ya 15 y'ukwa gatandatu mu 1849. Iki gihe kolera yari icyorezo gikomeye nk'uko Ebola imeze uyu munsi, ku buryo mu gihugu hari harasohotse itegeko ry'uko abantu bazajya bicwa na kolera bazajya bashyingurwa mu mva rusange mu rwego rwo kwirinda udukoko tuva ku mirambo y'abantu tukanduza abasigaye. Na Perezida James Polk nubwo yari perezida nta mwihariko wabayeho. Bamushyinguranye n'abandi baturage mu mva rusange i Nashville. Gusa yamaze umwaka umwe mu mva rusange, umuryango we urahamukura umujyana kumushyingura hafi y'urugo rwe muri Polk Place. Mu 1893 umuryango we wagurishije iyo nzu. Abayiguze bataburura umubiri wa perezida bajya kuwushyingura mu busitani bw'inteko ishinga amategeko ya leta ya Tennessee. Nk'aho ibi bidahagije, ejo bundi mu 2017 Sena ya Tennessee yatoye iteka ryemera ko James Polk yakongera gutabururwa akajya gushyingurwa hafi y'aho yahoze atuye muri Colombia. Usibye kuba ari we perezida wa mbere wa Amerika wazize impiswi, James Knox Polk yashyinguwe inshuro 3 zose bahora bamwimura kugeza naho yimuwe nyuma y'imyaka 150 apfuye. Perezida James Polk yari umudemokrate wategetse Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri manda imwe, ubundi atsindwa mu matora na Zachary Taylor. Mu gitondo cyo ku itariki ya 4 y'ukwezi kwa karindwi mu 1850 Perezida Zachary Taylor yari amaze umwaka umwe ayobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Inyandiko nyinshi zigaragaza ko yabyutse muri icyo gitondo cyo ku itariki ya 4 y'ukwa karindwi agatembera n'amaguru hafi y'inzu abaperezida b'iki gihugu bacumbikamo yitwa La Maison Blanche iri Washington DC. Izi nyandiko zivuga ko ku zuba rya mu gitondo yagenze ibirometero bike akagera ahantu hari abantu bari barimo guhabwa amasomo y'iyobokamana. Gusa iki gihe hari kuwa 4. Aha ngo yahasoromye pome zari zeze ku biti hafi aho arazirya. Ntaho bavuga ko yazironze cyangwa yazogeje. Nyuma yaho yahise ajya kureba abakozi bari barimo kubaka imbuga y'umunara muremure wiswe Washington Monument wubakiwe kuzirikana George Washington. Ahavuye yakoze urugendo rw'amaguru ku nkengero z'umugezi wa Potomac na uri Washington, nyuma agaruka kuri Maison Blanche ananiwe cyane anashyushye cyane kubera ko hari kuzuba. Akigera mu rugo ngo yari agasorori kuzuye inkeri cyangwa se gaperi. Inyandiko zivuga ko yari ibyitwa chireze. Yanyoye n'amata n'amazi byose bikonje. Akimara kubirya ngo yumvise atameze neza mu nda. Burira buracya. Akomeza kumererwa nabi ndetse atangira kuruka no guhitwa ndetse atangira kwituma ibirimo amaraso. Umuganga we yahise amenya ko ari kolera nawe atangira kumuha opium. Uyu muganga ngo ashobora no kuba yaramufunguye umutsi akamuvoma amaraso. Nyuma y'iminsi 4 no kuvuga ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa karindwi Perezida Zachary Taylor yaguye iwe mu rugo ku myaka 64 y'amavuko. Abaye perezida wa kabiri wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika uzize impiswi mu gihe kitageze ku mwaka umwe. Iki gihe haburaga imyaka 50 ngo abashakashatsi nka Louis Pasteur bavumbura uburyo bwo kwica udukoko bakoresheje imiti cyangwa se guteka ibikoresho. Kugeza ubu mu bintu byose Perezida Taylor yariye nta uzi cyari mu dukoko twamuteye kolera. Dushobora kuba twari mu nkeri cyangwa se gaperi yariye. Dushobora kuba twari muri pome yasoromye akazirya zitogeje
cyangwa se mu mata yanyoye adatetse cyangwa se mu mazi yakarabye intoki. Niba iyi ndwara icyo gihe yarisha abaperezida babiri b'igihugu cy'igihangange, tekereza noneho abaturage basanzwe yishe. Mu Bwongereza yahishe ibihumbi 55, mu Bufaransa ihica ibihumbi 100. Uyu munsi korera iracyari icyorezo giteye ubwoba, ariko si nko muri iyo myaka. Kuba uyu munsi korera itakica abantu bangana gutya, nubwo nabo yica atari bake, tubikesha umuganga w'umwongereza witwaga John Snow. John Snow niwe wakoze ubushakashatsi n'ubuvumbuzi bw'indwara z'ibyorezo bugezweho uyu munsi, niwe sekuruza wabwo. Uyu niwe waketse ku nshuro ya mbere ko korera ishobora kubituruka ku buryo abantu basaranganya amazi. Mu 1852 umujyi wa Londres wahise ushyiraho itegeko ryo kuyungurura amazi akoreshwa n'abaturage, bakayiyungurura bakoresheje umucanga mbere y'uko akwirakwizwa. Abadokiteri bariho icyo gihe bari baranze kwemera ibyo John Snow yababwiraga by'uko korera iterwa n'umwanda wo mu mazi, kugeza ubwo mu 1850 umugore umwe i Londres yameseye ibyahi by'umwana we mu mugezi aho ngaho i Londres, maze abantu 616 bakoresheje ayo mazi muri icyo gihe bafatwa n'iyo ndwara. Uyu munsi inzira y'ingenzi yo kwirinda iyi ndwara na mbere y'urukingo ni ukugira isuku yo ku mubiri, y'amazi n'ibyo kurya. Mu myaka 200 ishize korera yabaye icyorezo inshuro 7, nubwo hari izindi batashyize muri uyu mubare, nk'igihe heruka kuba icyorezo muri Yemen, Algeria na Haiti mu 2010. Utabariyemo abo yica uyu munsi bagera ku 143 buri mwaka. Korera imaze kwica bose hamwe abantu batajya munsi ya miliyoni 200. Kuvuga ibyorezo byica abantu benshi muri iyi minsi ya vuba bituma kenshi dutekereza Ebola imaze kwica abarenga 13,000 mu myaka 5 yonyine ishize. Ariko ntabwo dutekereza kenshi ku bicurane. Mu myaka ya vuba nta cyorezo kiratwibasira ngo cyica abantu benshi nk'abazize ibicurane byo mu 1918 byiswe ibya Espagne. Kugira ngo twumve ibicurane bya Espagne cyari cyo, biradusaba kubanza kumva ibicurane by'ibiguruka n'iby'ingurube. Kugira ngo twumve ibicurane by'ingurube n'iby'ibiguruka, biradusaba kubanza kumva ibicurane. Ibicurane ni indwara iza mu gihe kimwe buri mwaka, bayita maladie saisonnière. Ikaba indwara iterwa n'agakoko kaza gukina n'urwungano rwacu rwo guhumeka. Iyi niyo mpamvu ku bantu bafite intege nke nk'abana cyangwa se abageze mu za bukuru, ibicurane bishobora kubaviramo umusonga cyangwa se indi ndwara ikomeye. Ubusanzwe ibicurane ni indwara itica keretse iyo hari tumwe mu dukoko tuyitera twitwa influenza viruses dufata mu mazuru no mu muhogo n'ibihaha. Iyo dufashe icyemezo cyo guhindura imibereho yatwo, tukihindura ukundi mu miterere binyuze mu kororoka, ibyitwa mutation. Kugira ngo byumvikane neza, mutation ni uguhinduka mu miterere no mu mibereho kw'akanyangingo k'ubuzima kagize imiterere n'imyororokere, kitwa ADN. Iyo ababyeyi bombi ari inzobe bakabyara umwana w'igikara cyangwa se udasa nabo, iyo iba ari mutation yabayeho mu tunyangingo bahererekanije, hakabamo impinduka zirema undi muntu mushya ufite ibintu bo badafite. Iyo agakoko gatera ibicurane gafashe icyemezo cyo gukora mutation rero, nibwo ibicurane ubusanzwe turwara bikikiza bihita bihinduka ubundi bwoko bw'ibicurane byica cyane. Umubiri wacu ukozwe ku buryo uhangana n'agakoko gatera ibicurane, ariko iyo kihinduyemo ubundi bwoko bw'agakoko nk'akitwa H1N1 aribyo byiswe ibicurane by'ingurube cyangwa se H5N1 aribyo byiswe ibicurane by'ibiguruka, umubiri uhita utakaza ubushobozi bwose bwo kubona ibyo bicurane nk'ibisanzwe, ugahita ucika intege, ugahagarika urwo rugamba ukabivamo. Binyuze muri iyi nzira, buri mwaka ibicurane byica abanyamerika 45,000. Nibyo wabyumvise neza, ibicurane byica abanyamerika 45,000 buri mwaka. Ni kimwe mu byorezo byica abantu benshi ku isi, ariko kikaba kimwe mu byorezo abantu badasobanukiwe cyane. Ibi bicurane byose bagiye baha amazina y'inyamaswa, nuko ari ibicurane byagiye bifata izo nyamaswa hanyuma bikaza kugera ku bantu, kubera ko izi nyamaswa, haba ingurube cyangwa se inyamaswa zifite amababa, tubana nazo. Mu 1918 ibicurane byavuye ku ngurube byafasha abantu 500,000 mu isi yose, 500,000, hagati y'abantu 50,000 n'ijana byarabishe. Mu 1918 isi yari mu ntambara ya mbere y'isi. Nk'aho abantu intambara yicaga batari bahagije, hiyongereho n'iki cyorezo cy'ibicurane.
hirya no hino ibihuha byatangiye gukwira bivuga ko ubushita bwagarutse. Ubushita bwo hari imbere mu 1350 babwise urupfu rw'umukara, Black Death. Ibicurane bya Espagne nicyo cyorezo kishe abantu benshi kurusha ibindi mu kinyejana cya 20. Ibi bicurane byishe abantu 675 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika honyine. Mu 1918 hari mu ntambara y'isi, hari ingabo nyinshi ziri ku rugamba, ariko ibi bicurane byicaga abasirikare benshi kurusha bicwa n'intambara. Intambara ya mbere y'isi yishe abanyamerika 116,516. Intambara ya kabiri y'isi yishe abanyamerika 418,500. Intambara yo muri Korea yishe abanyamerika 36,914. Intambara yo muri Vietnam yishe abanyamerika 58,220. Intambara yo muri Iraq yishe abanyamerika 4,024. Iyo muri Afghanistan yishe abanyamerika 2,403. Abanyamerika bamaze kugwa mu ntambara kuva mu ntambara ya mbere y'isi ni 636 n'abantu 977, mu gihe abanyamerika bazize ibicurane bya Espagne ari 675. Iyi ni imibare yizewe kubera ko yatanzwe na Department ishinzwe ingabo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nibyo ibicurane bya Espagne byo mu 1918 byishe abanyamerika benshi kurusha intambara ya mbere y'isi, iya kabiri, intambara yo muri Korea, iyo muri Vietnam, iyo muri Iraq n'iyo muri Afghanistan, zose ziteranije. Ibi bicurane byaranduraga cyane kandi bikica vuba abo bifashe. Rimwe na rimwe byicaga uwo bifashe mu gihe cy'amasaha 12 afashwe. Ibi bicurane turwara buri mwaka byo umuntu atangira kubyanduza abandi mu gihe cy'umunsi umwe mbere yuko nawe ubwo amenya ko yanduye. Ibi bicurane by'ingurube byiswe bya Espagne byo byanduwe na 1/3 cy'abari batuye isi icyo gihe, 500,000 z'abantu. Ibi bicurane babyise bya Espagne kubera ko icyo gihe hari mu ntambara ya mbere y'isi. Espagne iri mu bihugu bike mu Burayi bitinjiye muri iyi ntambara, bituma abashakashatsi b'abanya Espagne aribo babona umwanya wo gukora ubushakashatsi kuri iyi ndwara, abari bo baza kumenya ko ari ibicurane bikomoka ku ngurube. Bahita babyita ibicurane bya Espagne kubera ko Espagne ariyo yabivumbuye. Ikindi, iyi ni indwara yari irimo kumara abasirikare ku rugamba hirya no hino mu Burayi mu ntambara. Ibinyamakuru ntabwo byashoboraga kuvuga ikintu kirimo kumara abasirikare kitari urugamba. Espagne itari iri mu ntambara niyo yavugwagamo iyi ndwara, bigatuma ibitangazamakuru bihora byandika ko ibicurane byayogoje Espagne, nyamara n'ahandi byari bihari, ariko ho bari no mu ntambara. Buri gihe iyo turimo gusohoka mu itumba nibwo abantu benshi barwara ibicurane. Gusa mu 1918 agakoko gato ka influenza virus kafataga umuntu kanyuze mu mazuru kakagera mu muhogo, kakamugera mu bihaha, kakamugeza mu buriri, agapfa arohamye mu matembabuzi y'umubiri we. Mu myaka 4 intambara ya mbere y'isi yishe abasirikare 8,500,000. Mu kwezi kumwe konyine ibi bicurane byishe miliyoni y'abantu. Mu kwezi hashoboraga kuba harapfuye abantu 40,000,000 cyangwa se 50,000,000 cyangwa se 60,000,000. Twese dufite ubwoko bw'udukoko dutekereza ko ari two dukomeye. Nk'urugero, agakoko gatera sida dutekereza ko ari agakoko gakomeye kuko gakwira hose ku isi, aho gashobora kwica abantu 20,000,000. Ariko ndagira ngo mbabwire ko turamutse twongeye guhura n'icyorezo cy'ibicurane twajya tureba sida nk'akarwara gacira. Ujya wumva ukuntu amazuru asa n'ayifunze iyo arwaye ibicurane? Ku bicurane bya Espagne ho noneho agakoko karagendaga kagafunga inzira zo mu bihaha zitwara umwuka, kagafunga ku buryo umuntu adahumeka agapfa aheza umwuka. Umubiri we ukuzura amatembabuzi agapfa ameze nk'urohamye. Kubera ko hari mu ntambara y'isi ingabo zavaga mu bihugu bimwe zijya mu bindi, nizo zagejeje akagakoko hirya no hino. Bitekerezwa ko ibi bicurane turwara buri mwaka agakoko kabitera ari umwuzukuruza wa kateraga ibya Espagne. Mu 1334 hari intambara yashyamiranyije Abashinwa n'Abamongole. Iki gihe mu Bushinwa bw'uburasirazuba hahise haduka kimwe mu byorezo byishe abantu benshi ku isi, ubushita. Intara ya Hubei niyo yakozweho cyane mbere na mbere. Abaturage bayo batari bazi ibyo ari byo barapfuye barashira. Iki kibi cyahise gikwira mu bice bituranye n'iyi ntara ku buryo mu myaka mike abantu 13,000,000 bari bamaze gupfa. Iki cyorezo cyahise gifata inzira y'uburengerazuba
kikagenda mu bacuruzi n'ibyabo. Indwara yahise igera mu nyanja yirabura. Gukwirakwira kwayo byakorwaga n'imbeba. Inda zavaga kuri izo mbeba nizo zanduzaga abantu mu buryo busa n'ubuhoraho. Mu 1346 abamongol bari bageze ahitwa Kafa, ni muri Crimea y'ubu ngubu, ubu habaye mu Burusiya ariko hahoze ari muri Ukraine. Bari bateye aka gace ngo bakigarurire kubera ko kari gakomeye mu bucuruzi, ariko ntabwo babigezeho kubera ko icyorezo cyabamariye ku icumu. Abantu bari bataramenya neza iyi ndwara bifungiranaga mu mazu yabo bibeshya ko bafite umutekano. Baribeshyaga kubera ko imbeba zivuye aho indwara yageze nabo zarabazaniye. Ubwo bumaze kurenga abantu, abacuruzi batangiye guhunga bakanyura y'amazi magari bigira mu Butaliyani. Icyo batari bazi ni uko iyi ndwara nayo yari yamaze kwitumira mu mato yabo mu buryo bworoshye cyane, baba bayijyanye mu Burayi. Icyorezo kitari cyarigeze kubaho cyahereye kuri Sicile mu Butaliyani, gikubura abaturage ba Messine kibamaraho, kizamuka mu majyaruguru gikwira Burayi. Kuva mu 1347 kugera mu 1352 ubushita bwari bumaze kwica miliyoni 25 z'abantu. Mu myaka 5 yonyine iki cyorezo cyakuyeho 1/3 cy'abatuye umugabane w'Uburayi wose. Siyanse y'iki gihe nta bushobozi yari ifite bwo kubwira abantu ibirimo kubabaho. Abaganga nta kintu na kimwe bari bashoboye kuri iyi ndwara, maze batangira guha abarwayi imiti itagize ikimaze ndetse rimwe na rimwe ikabica. Nyuma yo kubona abantu bapfa nk'utunyamaswa duto, abantu batangiye gutekereza ko iki cyari igihano cy'Imana. Mu kwiyunga nayo bahisemo kwibabaza no kubabaza abo bakekaga ko bagomeye Imana. Hagati y'1348 n'1349 Abanyaburayi bishe ibihumbi by'Abayahudi babashinja kuba aribo bakuruye icyo cyago kubera ko batemeraga Yezu nk'umwana w'Imana. Kenshi banabashinjaga kuba bararoza amariba, bakabakubita kugeza bapfuye, bakabatwika ari bazima, bakabamanika cyangwa bakabaroha. Iki gihe ibyitwa flagellation, ariko kwibabaza kw'abantu, aho umuntu afata inkoni akikubita akivusha amaraso, byakwiriye hose. Batekerezaga ko ibi ngibi ari byo byabakuraho ibyaha byatumye Imana ibarakarira ikabateza icyo cyago. Byabaye ngombwa ko bategereza umwaka w'1894 kugira ngo bamenye uwabateje icyo cyago. Umwicanyi yari agakoko kitwa Bacilli de Yersin cyangwa se Yersinia pestis. Agakoko gato cyane gapima mikro imwe. Mikro ni milimetero 0.001. Aka gakoko katanagaragara konyine kabashije gufata inyoko muntu yose uko yakabaye kayipfukamisha hasi. Ebola virus, hari na Ebola Sudan, Thai forest na Ebola bundi buryo. Twose ni udukoko tujya mu mubiri w'umuntu tukihutira mu tunyangingo cyangwa se selule. Tukigera mu tunyangingo duhita twororoka tukaba twinshi, tugafunga inzira zose umubiri unyuzamo abasirikare cyangwa se ubudahangarwa bushobora kurwanya indwara. Agakoko ka Ebola kajya mu tunyangingo tw'umubiri kagafunga imipaka ku buryo nta butabazi bushobora kuboneka. Utunyangingo tumwe tw'umubiri iyo tumaze kwandura cyangwa se kwinjirwamo na kano gakoko ka Ebola duhita dushwanyuka tugaturika. Uduturikiye hafi y'imitsi itwara amaraso duhita dutuma amaraso asohoka, umubiri ukaviramo imbere. Buri rugingo rw'umubiri ruri mu muntu imbere ruhita rwangirika. Aya maraso umuntu yaviriyemo imbere ahita atangira gusohokera aho abonye hose, aho abonye inzira hose arahasohokera. Ni ukuvuga hari umwenge hose ku mubiri. Aka gakoko iyo kamaze kwinjira mu mubiri w'umuntu kaba gashobora kwimukira ku wundi muntu wese wakora kuwanduye. Ntabwo kagenda mu mwuka. Ni agakoko gashobora no kumara amasaha menshi hanze y'umubiri, bivuze ko n'ikintu cyakozweho n'uwarwaye iyi ndwara kiba cyakwanduza uwagikoraho wese. Iyi ndwara yagaragaye bwa mbere muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu 1976, icyarimwe igaragara no muri Sudani mu gice cyaje guhinduka Sudani y'Epfo. Hari ubundi bwoko bw'agakoko ka Ebola butari Ebola Zaire, Sudani, Thai forest cyangwa se bundi buryo. Ni Reston Ebola virus. Yo iba cyane cyane mu nguge, yagaragaye bwa mbere muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu 1989. Bisa naho kugira ngo udukoko twose dutera indwara twavuze twororoke, bisaba ko tubona umwanda wo guturamo. Ingingo ishimangira ko urukingo rwa mbere rw'ibyorezo ari ukugira isuku y'ibintu byose kandi ukirinda ko hari uwakwanduza icyasukuwe icyo ari cyo cyose, uko yacyanduza uko ariko kose. Birasa naho uko twatera imbere kose, ubuhanga twagira bwose, igihe cyose ibyorezo bizica bamwe muri twe,
hatanitawe ku gice cy'isi dutuyemo icyo ari cyo cyose. Nitwa Ismael Mwanafunzi, ndabashimiye. waruziko ikiganiro cya radiyo Rwanda.